Noj qab nyob zoo rau tsoom saib thiab cov mloog, cov niam cov txiv, cov zoo phooj zoo ywg sawv daws thiab. Hnub no vas thib 24 lub 3 hlis 2026, ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv yuav los update txog tsov rog ntawm Russia thiab teb chaws Ukraine uas lawv tau sib ntaus sib tua loj tas zaj tas zog li zoo li cas thiab neeg tuag npaum li cas li, kev puas tsuaj muaj npaum li cas thiab vim yog dab tsi thiab muaj ntau yam teeb meem tshwm sim los ntawm qhov uas tsob kob tsov rog no ua rau sab Europe thiab Amelikas thiab Russia no lawv kuj tau muaj teeb meem ntau yam tshwm sim tuaj ntxiv kis mus txog rau cov teb chaws nyob rau sab hnub tuaj nruab nrab teb tib si ib tsoom phooj ywg sawv daws. Es coj caw cov niam cov txiv cov zoo phooj zoo ywg nej sawv daws los peb sib cog mloog thiab tham sob lus no ua ke na. Raws li xov xwm hnub vas thib 24 lub 3 hlis 2026 no kuv tau muab nug mus hais tias ua li txog rau hnub no tsov rog ntawm Russia thiab Ukraine ho zoo li cas. Lawv kuj tau muab teb tawm tuaj hais tias Russia tau tso foob pob los yog tua cov missile mus rau hauv Ukraine, tshwj xeeb yog thaj tsam ntawm uas Poltava thiab Zaporizhzhia na tsoom phooj ywg sawv daws. Lawv kuj tau muab kev sib ntaus sib tua no hnyav kawg nkaus li thiab ua rau uas teb chaws Ukraine no yeej muaj kev puas tsuaj muaj neeg ploj neeg tuag los ntau kawg nkaus li. Raws li yav tas los sawv daws muab piav hais tias kob tsov rog lawv sib ntaus sib tua los txog rau tam sim no ua rau neeg Ukraine no tuag lawm 15,364 leej tsoom phooj ywg sawv daws. Tsis yog tsawg kiag li, 15,000 no ces kuv hais rau nej hais tias coob tas zog na cov phooj ywg sawv daws na. Ces yog li no, teb chaws Ukraine no lawv kuj tau siv lawv cov uas cuab yeej tiv thaiv ntawd, tiv thaiv nrog pem dej thiab, tab sis mas kuj tiv thaiv tsis laib zoo thiab vim hais tias lub caij nyoog no los lawv kuj tsis muaj peev xwm uas yuav muaj cuab yeej los mus tiv thaiv tas tas li lawm thiab. Tib lub sij hawm ntawd los teb chaws Poland no lawv kuj tau siv lawv cov drone thiab lawv cov uas tiv thaiv nruab ntug tuaj mus siv tiv thaiv nruab ntug nyob rau teb chaws Poland li nruab ntug saud, txhawm rau qhov tias Russia no cov drone thiab cov uas missile no ya tuaj mus hla nruab ntug ntawm teb chaws Poland ces kom lawv txais tau thiab lawv tiv thaiv kom tsis pub ya tuaj mus dhau rau tom Ukraine. Qhov ntawd mas ib qho tseem ceeb yog qhov hais tias lawv pab Ukraine no txais cov riam phom los yog tias cov drone thiab cov missile ntawd kom nws thiaj li tsis txog thiaj tsis raug Ukraine sab heev no los mas ib qho ces lawv lub tswv yim li ntawd os. Ces yog li no Russia thiaj li uas target rau uas los yog tua kiag mus rau hauv teb chaws Ukraine thaj tsam li Donetsk ntawd, mas nws tua Ukraine lub uas tiv thaiv nruab ntug los hu tias Fortress Belt no, tua lub ntawd, lub ntawd yog lub uas tiv thaiv nruab ntug na cov phooj ywg sawv daws na. Ces Russia no kuj tau muab tua ua nws ntsoog tag nrho thiab. Tsis tas li ntawd Ukraine no kuj tsoo Russia lub chaw xa roj thiab, lub chaw xa roj nyob rau ntawm uas no lawv hu tias Primorsk no yog lub ntawd nws nyob rau ze ntawm hiav txwv Baltic na, ces kuj ua rau ua nws lub ntawd ntsoog tag nrho thiab. Tsis tas li ntawd kuj tsoo lub chaw lim roj nyob rau ntawm lub nroog Ufa uas nyob deb ntawm uas ciam teb li 1,400 kilomev thiab. Ukraine kuj yog tias muaj peev xwm kawg nkaus thiab. Russia xa ua nws Ukraine lub uas Fortress Belt los yog lub tiv thaiv nruab ntug ntawd ntsoog tag nrho ces Ukraine kuj tso drone mus xa ua nws Russia lub chaw lim roj thiab lub chaw xa roj ntsoog tag nrho thiab sib pauj koj teg kuv teg xwb no na cov phooj ywg sawv daws na. Mas yog li no, thawj tswj hwm Zelensky ceeb toom rau hais tias Russia no tab tom npaj yuav tsim cov chaw tswj dav hlau drones ntev nyob rau hauv uas teb chaws Belarus no. Qhov no yog ib qho uas ua kom lawv tua Ukraine yooj yim heev, kom lawv tso cov drone hla ntawm Belarus tuaj mus rau Ukraine no ces nws yooj yim thiab nws ze heev no ces tab tom tsim li ntawd. Thiab tsis tas li ntawd, teb chaws Russia no lawv tsim qhov chaw tua cov uas drone no tawm tuaj mas nws yog ib qho chaw uas no ua ib yam li peb pheej hais Amelikas mus tsim rau tom lawv teb chaws es kom raug tua ces lawv raug tua xwb, yus lub teb chaws txhob puas ntsoog no na cov phooj ywg sawv daws. Ua li peb pheej hais, yog li ntawd no ces yog uas Putin no nws mus tsim lub chaw tua drone nyob rau tom Belarus, ua li cas nws lub teb chaws loj tag npaum ntawd nws ho tsis tsim, nws ho mus tsim nyob rau teb chaws Belarus no ces txhais tau hais tias nws hais rau Belarus hais tias kuv tuaj tsim lub chaw tua drone loj tshaj plaws nyob rau koj lub teb chaws ntag, kom uas tiv thaiv koj tus kheej. Tiam sis qhov tseeb tiag tiag nws tuaj tsim li ntawd ces nws siv lawv lub teb chaws ntawd tua cov drone tuaj mus rau Ukraine ces Ukraine yuav tsum tua drone thiab tua uas missile tuaj mus rau Belarus thiab. Txog thaum kawg ces Belarus cia li yog lub uas ua rog nrog Ukraine Ces Russia no nyob ntsia es pab nyiaj pab txiaj xwb no na cov phooj ywg sawv daws. Qhov no yog lawv cov teb chaws loj lub tswv yim na cov phooj ywg sawv daws na. Mas yog li no, ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej xav hais tias yog Amelikas ntse xwb tab sis Ukraine, Russia los yeej ntse kawg nkaus li thiab no. Cov teb chaws loj no ces tsis yog ib tug xwb, tsis ib tug phem xwb, yeej tag leej tag tus phem li thiab. Ua neeg nyob no ces tos lawv pheej hais tias ntses loj noj ntses me, ntses me noj tus ntses me me tawm zog no los nws yeej yog li ntawd tseeb tiag tiag cov phooj ywg sawv daws. Ces yog li no peb mus mloog rau nqe nram qab no ntxiv hais tias lawv xav paub ntxiv hais tias kev pab cuam los ntawm uas lwm lub teb chaws rau Ukraine ntawd ho pab li cas no ces lawv muab tshaj tawm tuaj hais tias los txog rau lub peb hlis vas thib 24 2026 no hais tias hais txog ntawm nyiaj txiag no ces EU los yog NATO no tau qiv nyiaj 90 billion euro rau teb chaws Ukraine txhawm rau qhov hais tias yuav coj los ua tsov ua rog nrog Russia nyob rau 2026 2027 no. Qhov no tseem yog lawv tab tom yuav qiv thiab, qhov no tab tom yuav pab sai sai no. Nyob rau lub plaub hlis no ces yuav muab kom tau rau Ukraine kiag ntag no na. Dhau li ntawd, lawv kuj tau pab lwm tsav lwm yam xws li hais tias pab cov riam phom tiv thaiv nruab ntug xws li cov uas IRIS-T no, SLM no thiab cov uas Skyranger 35 los ntawm teb chaws Germany, teb chaws Yelamas. Cov no yog pab los mus rau tiv thaiv nruab ntug, thiab ib co uas SAMP uas yog cov tiv thaiv nruab ntug thiab, cov no mas yog cov siab tshaj plaws los ntawm teb chaws Fab Kis thiab no na. Dhau li ntawd kuj pab ib co dav hlau uas Rayforce F4 txog 100 lub los ntawm teb chaws Fab Kis ib yam nkaus thiab. Cov phooj ywg, mas 100 lub dav hlau no ces tab tom pib xa tuaj mus xwb no, raws li xov xwm tau muab tham li ntawd na. Ces yog li no, hais txog tam sim no ces kuj tseem muaj ntau lub teb chaws pab ntxiv xws li hais tias uas kuj tseem muaj teb chaws UK, UK thiab Ukraine lawv tab tom cog kev phooj ywg zoo heev nyob rau lub caij nyoog no ces teb chaws Askiv los yog UK ntawd lawv kuj tau pab ib yam li tias pab ib co AI na, pab AI rau hauv drone no. Cov no mas lawv siv cov AI no rau hauv lub drone hauv kom lub drone no nws ya tau mus, nws txawj ua hauj lwm, tsis tas siv remoteควบคุม, tsis tas siv GPS, tsis tas siv nyob hauv computer no khoo li, kom siv lub AI no rau ces kom muab paub mais rau ces nws mus ua nws hauj lwm xwb no na. Qhov no yog paub mais ntawm lawv ces ua rau Askiv no kuj pab cov riam phom zoo kawg nkaus li thiab cov phooj ywg sawv daws. Ub, hais txog riam phom yuav siv li UK los yog tias Askiv cov no ces kuv hais rau nej hais tias txaus ntshai kawg lauj. Tsis tas siv GPS li ces nruab yus lub koob camera rau ces nws mus txog qhov twg yus paub tag pom tag li thiab no na. Dhau li ntawd no ces nyob rau Sweden los kuj tau pab nyiaj rau uas Ukraine ib yam nkaus thiab, pab yog uas 240 million SEK no mas nws yog yuav muab pauv los ua nyiaj dollar ces raug pab mam li 20 tawm lab dollar thiab no na. Qhov no yog pab los rau Ukraine no lawv tau siv noj siv haus thiab pab rau cov me nyuam yaus raug tsov rog tej ntawd, pab los tsim kho mob tej ntawd xwb. Ces yog li no, dhau ntawd kuj tseem muaj ib co uas foob pob ntev uas yog Ukraine no lawv tau txais los ntau txhiab lub los ntawm teb chaws Denmark thiab Netherlands thiab Norway no na. Cov no mas yog cov uas riam phom uas los yog cov missile uas tua mus txog li 400 kilomev tua deb mus li ntawd os. Ces yog li no hais txog kev pab nyob rau zaum no xwb mas Ukraine tau txais kev pab ntau tiag tiag vim yog tias cov phooj ywg nyob rau sab NATO ntawd sab Europe no ntau thiab coob heev ces lawv kuj yog pab tau ntau kawg nkaus cov phooj ywg sawv daws. Ces yog li ntawd hais txog ntawm uas Russia ne, Russia ho tau pab li cas? Russia tau txais los ntawm Kaus Lim nws na, Suav na, mus rau Iran na, ces Iran muaj tsov rog zaum no thiab ces tsis muaj tus pab lawm thiab. Tab sis Iran muaj tsov rog lauj no ces ua rau Russia no ho tau muag roj ntau thiab tus nqi siab heev lauj no ces qhov no yog ib qho uas ua rau Russia no muaj nyiaj thiab lawv yeej txawj ntse hais txog kev ua tsov rog heev lawm ces ua rau lawv thiaj li tsis ntshai thiab lawv thiaj ua tau tsov rog thiab no na. Mas raws li cov uas riam phom uas lawv pab tuaj kuv hais rau saud no ces uas ua li pas tas kuv muab piav ntawd, lawv siv, Ukraine no tau siv cov AI uas Askiv ntawd pab rau cov drone, pab rau Ukraine no lawv cov drone uas lawv tsim tau ntawd ces cov drone no cia li ya mus ces pom neeg pom ub pom no qhov twg li cas ces mus tsoo qhov ntawd xwb. Pom qhov twg tseem ceeb es lawv muab paub mais rau hauv lub drone hauv, lawv lub hlwb hauv lawm ces nws mus pom ces nws mus tsoo xwb no na. Ces ua rau uas Lav Xias no ces ntshai kawg kiag nyob rau lub caij nyoog no thiab. Dhau li ntawd no ces Ukraine kuj siv cov tiv thaiv nruab ntug uas IRIS-T thiab cov SAMP ntawd, cov ntawd yog cov lawv tau txais coj los tiv thaiv nruab ntug ces lawv coj los siv tiv thaiv cov nroog loj na, thiab tiv thaiv cov uas hluav taws xob mus rau tej qhov chaw tseem ceeb xwb. Ces lawv kuj siv coj los tiv thaiv li ntawd. Dhau li ntawd no ces dav hlau Rifles thiab uas cov F-16 uas tau txais los ntawm Amelikas tej ntawd ces lawv coj los tiv thaiv nyob rau tom hiav txwv dub no, los yog lawv hais tias Black Sea no cov phooj ywg sawv daws. Ces qhov no kuj yog ib qho uas tiv thaiv Ukraine lawv cov nkoj uas xa khoom mus los ntawd kom tsis txhob phom sij thiab no. Tsis tas li ntawd los Ukraine lawv kuj muaj ib co tias robots hauv av no, cov robots no mas yog cov uas lawv siv tsis muaj neeg tsav li, nws mus nws ua nws hauj lwm, siv GPS rau ces nws ua nws hauj lwm, nws lub npe hu tias unmanned ground vehicles no. Cov no ces nws yog cov tsheb uas tsis muaj neeg tsav li ces nws rau GPS ces nws khiav nws mus. Lawv siv cov no mas siv yog los khiav ntawm nroog mus rau tom qhov chaw ua tsov ua rog tod, los yog cov qhov av qhov zeb qhov tsua cov uas lawv mus nkaum ua rog. Ces yog li ntawd txhawm rau hais tias kom txhob siv tus neeg tsav tsheb ntawd thiaj tsis muaj neeg ploj neeg tuag coob. Ces lub tsheb no siv xa khoom mus los thiab muaj neeg mob muaj mob muaj nkeeg ploj tuag tej ces lawv muab rau lub tsheb ntawd xa los mus rau tom nroog no na. Qhov no yog ib qho uas lawv siv lawv vam meej kawg nkaus li thiab. Lawv txawm yog hais tias raug Russia ib lub teb chaws loj thiab vam meej tag npaum no ua rog de koos nroj los lawv tseem tiv thaiv txog rau niaj hnub nim no thiab zoo nkaus li lawv tseem muaj qhov hais tias zoo nkaus yuav yeej thiab no na. Tab sis nyob rau lub caij nyoog no raws li qhov peb hnov thiab peb pom no ces Russia no tswj tau plaub lub xeev nyob rau sab hnub tuaj lawm ces Russia no tsis txav mus lawm. Tua mus ntxiv los Russia tsis tua mus ntxiv lawm thiab, ho yuav khiav tawm los Russia no tsis khiav tawm. Tiam sis yog Ukraine no tuaj tua lawv nyob rau lawv plaub lub nroog ntawd ces lawv thiaj li tua mus ntxiv rau Ukraine xwb. Yog hais tias Ukraine no nyob twj ywm tsis tua tuaj lawm ces Russia no lawv kuj tsis tua mus lawm thiab no na. Qhov no yog Russia no lawv yuav tswj thiab lawv yuav txeeb plaub lub nroog ntawd raws li qhov uas sawv daws paub los ntawd no na. Ces nyob rau lub caij nyoog no mas ib tsoom phooj ywg sawv daws, lawv ho tau nug hais tias xav paub hais tias sab teb chaws Russia no ne, lawv ho tab tom siv cov tshuab los yog tias cov cuab yeej dab tsi los mus tawm tsam nrog Ukraine tam sim no. Tam sim no mas raws li hais ces lawv kuj hais tias teb chaws Russia no kuj yeej siv cov cyber warfare ib yam nkaus thiab os. Siv cov cyber warfare no ces lawv tsis hu li ntawd, lawv hu tias electronic warfare no na. Cov no mas nws siv los mus tua lawv cov GPS na. Teb chaws Russia no siv cov uas virus no los mus tua Ukraine no cov GPS ua kom GPS no tsis txhob ua hauj lwm ces coj lub drone los yog lub missile ntawd kom mus tsis txhob ncaj chaw os. Qhov ntawd na, dhau li ntawd Russia tab tom muab lawv cov riam phom tej khoom ub no puas tsav yam tseem ceeb coj mus tso rau qhov av kom tob thiab tab tom muab zais chaw kom tsis txhob muaj neeg paub thiab. Dhau li ntawd kuj muab tej nyuag roj tej nyuag khoom puas tsav puas yam coj mus zais tag. Qhov ntawd yog qhov uas lawv tau hais thiab lawv siv cov npom na, cov lawv hais tias npom FAB 3000, cov no mas yog ib hom foob pob uas loj thiab zoo kawg nkaus li ces lawv siv tuaj mus tua rau Ukraine thiab no na. Lub caij nyoog no mas cov phooj ywg sawv daws lauj, lub caij nyoog no ces tsov rog loj tas tas li lauj. Russia siv cov dav hlau es tua cov npom no ces lawv yeej tsis ya tuaj ze rau ntawm Ukraine li nruab ntug li lawm os. Lawv nyob deb li rau ham 70 kilomev puag tod, ces xuas lub dav hlau ntawd tua tuaj mus rau hauv Ukraine xwb ces ua rau Ukraine cov tshuab tiv thaiv nruab ntug ntawd txais tsis tau lawv cov dav hlau thiab ua rau lawv cov tshuab tiv thaiv nruab ntug ntawd txais tsis tau cov npom no li ces cov npom no ya mus raug rau lawv cov uas qhov tsua los yog cov qhov av uas lawv nkaum ua tsov ua rog ntawd na. Ces qhov no yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus rau teb chaws Ukraine qhov hais tias yuav mus txais tau thiab no na cov phooj ywg na. Dhau li ntawd no los Russia no kuj tseem tau txais cov mos txwv los yog cov missile uas teb chaws Kaus Lim pab hu tias Fatex 110. Cov no yog coj los tawm tsam nrog NATO cov cuab yeej ua rog thiab cov cuab yeej uas tiv thaiv nruab ntug ntawd thiab. Dhau li ntawd yog hais tias thaum twg Russia no lawv ntes tau ib yam cuab yeej ua rog ntawm NATO kiag xwb no ces lawv yuav muab xa ceev nrooj mus rau tom Moscow los yog tias tom uas Russia qhov loj kiag rau qhov kom lawv coj los tshawb fawb xyuas seb yuav tsim yam dab tsi coj los, cuab yeej dab tsi coj los tiv thaiv no na. Qhov no yog ib qho tseem ceeb kawg nkaus cov phooj ywg sawv daws. Ces hais txog kob tsov rog no mas kuv hais rau nej hais tias nws yeej ua rau Ukraine thiab Russia no siv nyiaj ntau kawg nkaus. Ces yog li no lawv thiaj tau nug hais tias ua li ntawd teb chaws Ukraine no na, nws siv nyiaj los ua tsov ua rog tau plaub tsib xyoos no nkaus, es Ukraine no ho muaj nuj nqis ntau npaum li cas lawm no ces lawv tau muab hais tuaj xab lus tau muaj uas plaub qhov rau hauv no, hais tias qhov thib ib no ces nuj nqis nyiaj txiag no ces teb chaws Ukraine no tam sim no lawv muaj nuj nqis li ntawm 170 mus rau 180 billion dollar no na. Qhov no na, ces qhov no yog cov nuj nqis hauv lawv lub teb chaws xwb. Dhau li ntawd no ces qhov kev puas tsuaj uas raug tsim txom los yog tias raug rhuav tshem puas tag, es ua rau lawv tshuav nuj tshuav nqis los ntawm kev puas tsuaj tag nrho no yog 160 billion dollar thiab os, ntau kawg nkaus na. Dhau li ntawd no ces kev tsim kho teb chaws no yuav tsum siv nyiaj coj los txhim kho lub teb chaws dua es kom teb chaws rov qab zoo mas yuav tsum siv nyiaj txog li ntawm 500 billion dollar thiab os, tsis yog tsawg na, ntau kawg nkaus na cov phooj ywg na. Ho nyob rau xyoo no kiag no ces teb chaws Ukraine lub teb chaws ces cov GDP ces yeej poob ua ntu zus los, los rau 2022 los txog rau tam sim no ces GDP ces yeej poob txog li 30 mus rau 35 percent ntiam cov uas khwv tau nyiaj na, los yog cov lais dab nyob rau lawv lub teb chaws ntawd ces nws poob los txog li ntawm uas 30 los rau 35 percent thiab rau yav tag los no na. Ces qhov no yog ib qho uas ua rau teb chaws Ukraine no lawv muaj nuj nqis thiab txais nuj txais nqis ntau kawg nkaus li cov phooj ywg sawv daws na. Tiam sis mas kuj muaj qee yam uas muaj nyob rau teb chaws US thiab EU no lawv kuj tseem pab dawb rau teb chaws uas Ukraine thiab lawv kuj pab tej nyuag twj los yog cuab yeej ua tsov ua rog ntawd kuj pab ntau yam kawg nkaus li. Dhau li no no ces kuj muaj ib qho nug txog hais tias yog li ntawd nyob rau ntawm Ukraine no ne tau siv Amelikas cov riam phom los yog los nrog Russia no sib ntaus sib tua dawb dawb os los yog hais tias muaj kev qiv, yog tias ua nuj ua nqi ntau npaum li cas no ces lawv tau muab teb tuaj hais tias hais txog kev uas Russia siv Amelikas li nyiaj txiag thiab siv Amelikas li riam phom coj los ua tsov ua rog nyob rau zaum no nrog Russia no mas uas Amelikas no yeej pub dawb ntau xwb no na. Hais txog cov riam phom no ces lawv kuj hais txog tias xauj thiab muag rau thiab pab dawb rau no ces muaj ib qho mas yog Amelikas no lawv siv lawv cov riam phom cuab yeej uas lawv yeej nyob rau hauv qab thaam los yog tias cov qub qub no mas cov qab qub es lwam no ces lawv muab tuaj pab rau Ukraine no siv dawb dawb xwb, ua rog dawb dawb xwb. Yog hais tias luam cov mus qhaj los yog tias cov nyiaj uas tag nrho uas cov Amelikas muab tuaj pab rau Ukraine dawb dawb es tsis tau them ces ntau tshaj li 70 lab dollar ntawd no na, 70 twb dollar ntawd no los yog tias 70 billion dollar ntawd no. Ho cov uas yuav muab rau xauj thiab them xwb no ces nws muaj li hais tias uas 10 twb mus rau 20 twb dollar ntawd. Cov ntawd mas yog cov hais tias xauj cov riam phom los yog tias qiv cov riam phom coj los mus ua tsov ua rog no, ces yuav tsum tau them li ntawd no. Ces hais txog qhov no Amelikas kuj tau hais tias yog hais tias lwm hnub ua tsov ua rog ho yeej kiag Russia lawm no los tsis muaj nyiaj them los yeej tsis ua cas, lawv yeej tsis hais nqi rov qab, tsis tsib rov qab li lawm thiab no ces qhov no yog qhov lawv tau muab hais tseg li ntawd. Dhau li no no ces kuj tau muab nug me ntsis hais tias ua li ntawd Amelikas thiab koom haum NATO no lawv ho tau pab rau teb chaws Ukraine no ntau npaum li no es lawv ho tau txiaj ntsig dab tsi no na. Ces qhov no ces raws li koj kuv peb sawv daws paub hais tias yav tas los no lawv yeej tau muab tham ua ntu zus hais tias teb chaws Amelikas no xav tso uas teb chaws Ukraine no ua tus thawj uas ua tsov rog nrog uas Russia kom Russia no raug mob, kom txhob muaj caij nyoog mus khwv noj khwv haus, kom raug kev puas tsuaj, kom nws looj laj lais mus es kom tsis txhob ua tau ib tug khuj kheej nrog teb chaws Amelikas lawm, thiab kom uas teb chaws Russia no raug lawv caij tsuj los yog tias kom teb chaws Russia no hloov pauv mus ua cov teb chaws uas me me ntau lub tuaj kom teb chaws Russia txhob muaj zog tuaj no na. Ces dhau li no, ib tsoom phooj ywg sawv daws, lawv kuj tau muab tham me ntsis tias yav nram ntej no ces lawv tau tshaj tawm hais tias koom haum EU no lawv tau txeeb Russia cov nyiaj yog 300 billion dollar no coj mus rau teb chaws Ukraine es puas muaj li ntawd no. Ces qhov no mas lawv tau tham tseeb tuaj hais tias qhov uas no lawv txeeb Russia cov nyiaj ntawd no mas nws tsis yog hais tias yuav muab txeeb tag nrho 300 billion ntawd mus rau uas Ukraine tag nrho no. Cov nyiaj ntawd mas nyob rau hauv central bank los yog tias nyob rau thab na khan loj os, nyob rau thab na khan loj na. Ces yog li no qhov lawv huab cov nyiaj ntawd ces lawv tsis tau yog tias muab huab ua lawv tug tag nrho. Lawv tsuas yog tias cov nyiaj ntawd ces ib xyoos twg no nws muaj cov doj npiab li os 3 mus txog rau 5 billion na, 3 twb mus rau 5 twb dollar na. Cov no ces yuav yog cov doj npiab los yog cov paj ntsig xwb ces yuav muab cov paj ntsig no mus pab rau Ukraine no na. Muab cov paj ntsig ntawm 300 billion dollar ntawd coj mus pab rau Ukraine ua tsov ua rog los yog tiv thaiv tsov rog nrog teb chaws Russia li qhov hais ntawd. Ces yog li no, qhov uas vim li cas lawv ho tsis kam siv 300 billion dollar no kiag, lawv ho tsis kam txeeb tag nrho 300 billion dollar no ces qhov no mas nws muaj ntau yam nyob rau hauv uas lawv kuj ntshai thiab. Vim hais tias yog lawv muab ua li no no ces lawv kuj hais tias yog lawv cia li txeeb kiag Russia 300 billion dollar nyob rau hauv thab khas loj no los mus ua no teb chaws sab hnub poob no lawv ntiag tug es lawv cia li muab pub kiag rau Ukraine lawm no ces qhov no ua rau Russia no yuav tawm tsam lawv hnyav thiab. Tsis tas li ntawd ua rau Suav ne, cov Saudi Arabia lawv ob lub teb chaws muaj nyiaj ntau tshaj plaws tso nrog lawv no ces yuav ntshai ces yuav muab tshem tawm no na. Yuav mus rho lawv cov nyiaj tom lawv lub thab khas nyob rau hauv EU tawm no. Vim tias zaum no mas Suav thiab uas Saudi Arabia mas muaj nyiaj ntau heev tso rau hauv lawv lub thab khas uas kas nyob rau hauv EU, koom haum EU hauv. Ces lawv thiaj ntshai tias yog lawv huab kiag Russia 300 billion ntawd lawm no ces ua rau Suav thiab Saudi Arabia no lawv ntshai ces lawv rho lawv cov nyiaj tawm thiab ces thaum no ua rau lawv thab khas ntawd tsis muaj nyiaj txaus them rov qab rau tib lub caij nyoog ces lawv yuav looj laj lais thiab. Lawv rho nyiaj tawm rov qab ntau heev ces ua rau nyiaj euro yuav poob nqi tuaj thiab no na. Cov nyiaj nyob rau sab Europe EU ntawd ho yuav poob nqi, nyiaj euro yuav poob nqi ntau heev. Yog poob nqi lauj ces yog a tas nkas fawb yuav siab los tias cov inflation ntawd yuav siab heev tuaj, yuav ua rau lawv cov kev lag luam vau tas li. Qhov no kuv hais rau nej tias yog qhov teeb meem loj tshaj plaws uas no teb chaws Europe lawv kuj pom txog thiab. Kuv xav hais tias yog cov neeg dog dig lawv tsis pom txog li ntawd lawv cia li ywv kiag rau Ukraine ces thaum ntawd uas no ua rau Russia no cia li ua rog nrog lawv kiag los kuj muaj thiab. Suav thiab Saudi Arabia no lawv cia li rho kiag lawv cov nyiaj tawm ces ua rau lawv lag luam vau tag nrho, nyiaj fawb tag nrho thiab ces teb chaws Europe no ces haj yam poob qab deb thiab haj yam ntsib teeb meem loj thiab. Qhov no kuj yog tias lawv cov neeg txawj ntse lawv kuj txawj xwb xam kub khuab mus deb kawg nkaus, lawv kuj pom yam teeb meem kawg nkaus thiab lawv thiaj tsis kam muab 300 billion dollar ntawd coj los mus ua lawv tug thiab coj los mus rau Ukraine. Lawv thiaj li txeeb cov doj npiab los tias cov uas no paj ntsig ntawd coj los mus pab rau Ukraine xwb no na. Ces txawm li cas los xij, cov phooj ywg sawv daws, nyob rau lub caij nyoog no lawv yeej tau muab tshaj tawm tuaj lawm hais tias tam sim no no ces Suav thiab uas Russia, Suav thiab Saudi Arabia no lawv yeej pib rho lawv cov nyiaj tawm los lawm no na. Lawv yeej pib rho lawv cov nyiaj tawm los lawm, tiam sis lawv tsis tau rho tag thiab lawv maj mam rho ib xyoos me me ib xyoos me me ib xyoos ntau zus ib xyoos ntau zus no ces lawv maj mam rho li ntawd ces Suav los Suav yeej rho ntau lawm thiab. Ho teb chaws Saudi Arabia los lawv yeej rho ntau lawm thiab, lawv rho los coj los mus txhim kho thiab coj los mus faj rau sab Middle East lauj, faj rau teb chaws Suav lauj, faj rau ntau ntau lub teb chaws nyob rau ntiaj teb no, mus rau teb chaws Switzerland lauj, mus rau lwm lub teb chaws Singapore lauj tej no, txhawm rau qhov hais tias kom nws kab cais qhom xiaj los yog nws muab cov uas qhom xiaj no coj mus tso rau ntau ntau lub teb chaws, muab cov nyiaj mus faj li ntawd ces ib qho xiam los tshuav ib qho, ib qho raug txeeb lawm los thiaj tshuav ib qho no na. Qhov no thiaj yog qhov uas ua rau no Saudi Arabia thiab Suav lawv no lawv tig hloov pauv kiag. Thaum no lawv paub hais tias ib tsam raug txeeb li 300 dollar, 300 billion dollar ntawm uas no teb chaws Russia cov ntawd ces lawv kuj ntshai kawg na cov phooj ywg sawv daws na. Ces hais txog kev yuav sib txeeb nyiaj yuav ywv cov nyiaj xab xim li uas Russia cov ntawd no kuj yog ib qho uas lawv txhawj kawg nkaus thiab no. Lub caij nyoog no mas tsov rog sib ntaus sib tua xwb twb heev kawg nkaus lawm los lawv tseem los mus sib cuam tshuam txog rau tej nyuag nyiaj txiag nyob hauv zej hauv zos hauv teb hauv chaw tej no los mus sib txeeb lag luam sib rau txim sib ntes lag luam li no thiab ces yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus cov phooj ywg sawv daws na. Mas yog li ntawd thiab raws li qhov kuv muab tham dhau los ntawd hais tias teb chaws Saudi Arabia thiab Suav no lawv puas ntshai ntawm qhov uas sab cov teb chaws nyob rau sab hnub poob ntawd lawv tau hais tias lawv yuav txeeb uas Russia 300 billion dollar ntawd no ces ua rau Saudi Arabia thiab Suav no lawv kuj tau pib thom lawv cov nyiaj los tias rho lawv cov nyiaj tawm los lawm zuj zus no na. Hais txog Suav no ces lawv hais tias los txog rau tam sim no ces Suav twb rho Suav cov nyiaj nyob rau sab hnub poob ntawd los ntau tshaj li 100 billion dollar lawm no tsoom phooj ywg. Dhau li ntawd no ces nyob rau Saudi Arabia los nws kuj tau muab rhuav coj los mus rho coj los mus tso rau nqis peev rau teb chaws India lauj, teb chaws Suav lauj, los mus rau Singapore lauj, ntau ntau lub teb chaws nyob rau sab Middle East hauv thiab. Ces nyob rau lub caij nyoog thaum rho nyiaj los no lawm no ces kuj ua rau Amelikas no kuj txhawj thiab, Amelikas kuj tuaj ntxias Saudi Arabia hais tias uas kom Saudi Arabia no ua siab txias txias, ua siab txias txias txhob ntshai, Amelikas mam li tuaj uas no tiv thaiv no, mas tuaj tiv thaiv mas ua tus saib xyuas, tsis pub kom cov teb chaws nyob rau sab hnub poob no uas ywb los yog txeeb lawv cov nyiaj zoo nkaus li txeeb uas Russia cov ntawd no na. Thiab tsis tas li ntawd los Amelikas no mam li muag cov F-35 los yog cov dav hlau ua rog F-35 ntawd mus rau uas no Saudi Arabia thiab, txhawm rau qhov tias tiv thaiv lub teb chaws thiab, thiaj li tuaj ua tshav rog rau teb chaws Saudi Arabia ntawd. Ces qhov no thiaj yog qhov uas thaum lawv ua rog nyob rau Iran no ces Saudi Arabia thiaj raug tua ntag cov phooj ywg sawv daws, vim yog qhov teeb meem no sib txuas zus los na. Ces yog li ntawd hais txog teb chaws Saudi Arabia no los lawv kuj tau mus cog kev phooj ywg nrog rau Suav thiab mus nkag nrog lub koom haum BRICS uas siv nyiaj yuam thiab nyiaj lus pis coj los ua lag luam nyob rau ntiaj teb ntawm lawv lub koom haum uas BRICS ntawd thiab no na. Ces qhov no Saudi Arabia no nws txawm hais tias yuav nrog Amelikas nrog sab hnub poob nrog sab twg los nws sab twg nws mus nrog tag nrho li, nws tua tes nrog lawv tag nrho li os. Txhawm rau hauv qhov hais tias kom plam ib tog los kom tshuav ib tog thiab no na cov phooj ywg sawv daws na. Ces yog li no kev tsim nuclear, Amelikas tab tom pab uas Saudi Arabia no tsim chaw, tsim hluav taws xob los yog tias tsim cov nuclear ntawd thiab no na. Cov phooj ywg sawv daws, txhais tau hais tias sab Saudi Arabia no lawv tab tom tsim nuclear thiab mas xyov tom ntej no lawv tseem yuav zoo li cas thiab na. Qhov no yog ib qho uas Amelikas no yuav txwv kom Saudi Arabia no muaj kev ruaj khov ib yam li Ukraine ces ib yam li no teb chaws Israel ces lawv yuav muab Iran no tsuj kom tu noob ib hnub twg xwb xwb li cov phooj ywg sawv daws. Txhais tau hais tias Amelikas tab tom npaj cov tswv yim khov khov no coj los mus ua kom uas sab Middle East no kom lawv khov txaus kom lawv tiv thaiv Russia thiab Suav no, tsis txhob pub Russia thiab Suav no tuaj muaj am naj nyob rau sab Middle East ntawd thiab. Qhov no yog cov tswv yim li ntawd na cov phooj ywg sawv daws. Ces yog li no yog thaum Amelikas txwv Amelikas cov phooj ywg no los mus tsim nuclear ntau ntau li no, kuv ntseeg lawm hais tias Amelikas no nws yuav tsum muaj lub tswv yim hais tias siv cyber los tias siv cyber warfare ntawd los mus tua cov nuclear kom tsis txhob nrov txhob tawg txhob muaj teeb meem rau ntiaj teb los yog tua kom tawg nyob rau nws lub teb chaws xwb. Tej zaum lawv yuav muaj cov tswv yim zoo li no lawm na cov phooj ywg sawv daws na. Ces yog li no kuv kuj nug ib nqe mus ntxiv hais tias yog li ntawd Suav no ho pab Russia dab tsi, hais txog rau ntawm qhov uas 300 billion es cov teb chaws nyob rau sab hnub poob no yuav tau txeeb mus, yuav muab txeeb mus es Suav ho pab teb chaws Russia li cas no ces pab los ntawm qhov tias ib hais txog nyiaj txiag no ces lawv siv lub koom haum ib yam li tias rho nyiaj lawv hu tias SWIFT no ces lawv tsis siv li ntawd lawm, lawv siv lub ICIPS no, lawv tias Cross Border Interbank Payment System no na. Lub no mas lawv siv, Suav siv rau Russia thiab cov teb chaws koom haum BRICS lawv siv, ces lawv siv lub no coj los siv nyiaj yuam no yuav khoom mus los laj vaj txawv teb chaws thiab txawv teb chaws no na, lawv koom siv lub no thiab ces nws daws ib qho teeb meem rau Russia thiab, ua rau Russia no tsis tas yuav mus ngob nyiaj dollar, tsis tas yuav mus ngob los yog yuav mus ntxias cov Europe li lawm. Russia thiab Suav no muaj txoj hau kev tawm mus li ntawd. Dhau li ntawd no los Suav no kuj mus yuav roj los ntawm Russia kom Russia no muaj nyiaj coj los tshiab tshiab, muaj nyiaj tshiab tshiab, muaj nyiaj ntau ntau coj los rau lawv lub teb chaws thiab. Ces qhov no ua rau Russia no kuj muaj nyiaj los ua tsov rog lauj, los muaj nyiaj los txhim kho lub teb chaws thiab ua rau Russia no kuj tsis tas yuav mus ntxias cov teb chaws nyob rau sab hnub poob thiab teb chaws Amelikas li lawm thiab. Dhau li ntawd tseem ho pab cov chip los yog tias cov chip me me uas lawv siv coj los ua cuab yeej ua tsov ua rog thiab ua ntau tsav ntau yam ntawd pab rau uas Russia thiab. Tsis tas li ntawd no los lawv tsim tau lub koom haum BRICS ntawm no ces kuj yog ib qho los daws teeb meem rau Russia loj kawg nkaus, ua rau Russia thiab Suav no ces haj yam muaj power nyob rau ntiaj teb no thiab no ces qhov ntawd yog cov tswv yim uas Suav tau nkag los ces Suav los pab rau Russia no muaj zog tuaj lawm hov ntau ces nkawd ob leeg ob lub teb chaws loj loj ces zaum no ntau lub teb chaws, ntau caum lub teb chaws na cov uas lawv koom haum BRICS cov neeg tuaj zwm nkag ua member rau hauv na. Ces yog li no hais txog cov tsov rog ntawm Ukraine thiab Russia ntawd kuj ua rau kis toj kis pes mus rau deb dav kawg nkaus li cov phooj ywg sawv daws. Thaum kawg kuj los kis txog rau Iran ib yam nkaus thiab. Ces yog li no hais txog tsov rog ntawm Russia thiab Ukraine no ces kuv thiaj muab tham li no los rau peb tsoom saib cov mloog cov niam cov txiv uas nej nyob tom vaj tom tsev nej tsis khoom mus tshawb mus nrhiav no ces kuv thiaj muab tshawb los tham rau peb mloog li no na cov phooj ywg sawv daws na. Yog li no ib tsoom phooj ywg sawv daws, qhov no kuv kuj muab tham ib nyuag lo rau nej hais tias nej tuaj koom mloog kuv rau ntawm no. Kuv qhia rau nej tias cov xov xwm kuv tham no yeej yog xov xwm kuv tshawb los muaj qab txawb muaj teg na, muaj chaw mus chaw los, muaj chaw txawb chaw rau, yeej muaj tseeb nyob rau lub ntiaj teb no tiag. Yeej muaj npoj ib lawv hais tias yog muaj npoj ib los yog reference, muaj qhov leej thib mas ntawd, yeej muaj qhov li ntawd. Thiab li ntawd dhau li ntawd no ces nej tuaj mloog yog qhov twg kuv ho tham tsis yog los yog tham tsis zoo no los nej ho pab qhia rau kuv thiab es kuv yeej zoo siab thiab ua tsaug txais tos nej cov kev txhawb nqa yuav hloov pauv kuv tus kheej hais txog kev tham xov xwm rau saum huab saum cua thiab no es kuv ua tsaug ntau ntau rau nej, peb sib ntsib dua.